olsun, qıymetli ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Efirde Uyan halqım, uyan programması. Selâm aleyküm! Sabañız hayırlı olsun, aziz dostlarım! Çünki siznen biz kendi yayındamız ve qavelerni pişirip, güzelce ekranlar yanında yerleşiñiz. Çünki bugün sizlerni meraqlı rubrikalar, levhalar ve musafirler bekley. Uyan halqım, uyan programması efirde, sayğılı dostlar, keliñiz sabanımıznı yüzümizde böyle külünç ve tebessüm olğanı ile başlayıq, çünki bugün salı künü, mayısnıñ 24-i, kimi işke, universitetke, kimi mektepke azırlanğanda, keliñiz beraberlikte bu sabamıznı başlayıq ve programmamıznı başlamazdan evel Reyana Kadırovanıñ icrasında qırımtatar halq yırını diñleyik. Kerçekten de episi alimelerge bundan maşşala dep aytamız. Reyana Kadırovanıñ icrasında Sıra-sıra cezveler halq yırımıznı diñledik. Kerçekten de oña da büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz. İşte böyle bizim sanatımızda iştirak etip, bizim halq yırlarımıznı icra etkeni içün. Kerçekten endi tek bilesiñmi, tek alimelerge böyle selâm degil, bütün bizim qızlarımızğa, yigitlerimizge böyle balaban balam, balaban balaban selâm bizim. Sen qızlarğa selâm yolla, men yigitlerge yollarım. Elbette, şay olsa, balaban selâm yollaymız. Ve programmamıznı devam etemiz. Ve devam eter ekende men de şundan böyle şey aytmaq isteyim ki, tünevin ATR telekanalına Refat ağa degen bir vatandaşımız Qarasuvbazar rayonından toplanğan bütün parasını, yani bu maaşını bizlerge yardım olaraq yolladı. Oña da büyükten-büyük mından teşekkürler bildiremiz. İşte böyle yardımlarda ATR telekanalına bulunğanı içün çoq Sağ oluñız, dep aytamız ve programmamıznı devam eter ekende men de şunı da aytmaq isteyim ki, kerçekten de bizim qartlarımız bizlerge işte bu vatanperverlik duyğusını aşlağandır, olarğa büyükten-büyük böyle omuzlarımızda borcumız bardır, çünki aynı olarnıñ yardımı ile biz de bugün barmız, qırımtatar halqımıznıñ yaşları kün-künden inkişaf ete ve qalplerinde işbu vatanperverlik duyğusı olğanı ile Biz, inşallah, öz serbest muhtar cumhuriyetimizge irişermiz. Asılında, bilemiz ki, bizim bir muhtar cumhuriyetimiz endi tiklengen edi bir vaqıtlarda. Asılında, sen mına birinci Qurultayımız aqqında ne bilesiñ? Bilem ki, birinci qırımtatar milliy halqımıznıñ Qurultayı bu 1917 senesinde ötkerildi Ve bu Qurultayda tek Qırım, Qırımdan degil qırımtatarlar, başqa böyle ülkelerden de kelir. Bu Poloniya olsun, Litva olsun ve bütün böyle bir halqara toplantı mümkün aytmağa. Ve bu toplantıda işte delegatlar böyle bütün Musulmanlarnıñ müftiyni seçtiler. Yani Noman Çelebicihan Yani Noman Çelebicihan'nı. Aslında bizim birinci prezidentimiz Noman Çelebicihan. Elbet. Ve köremiz ki, bu bu Qurultay bu böyle bir demokratiyanıñ bir nasıl bu aytqan Başı edi, bir çünki örnek. Örnegi edi, çünki şunı da qayd etmek kerek ki, çünki bilemiz ki, aynı şu Qurultayda tek erkek, yani delegatlar degil de, qadın delegatları da bar edi ve şunı da ayrıca aytmaq isteyim ki, çünki anda qadınlarğa ayrı bir emiyet kösterile edi, olarnıñ sözleri, yani emiyetli edi, böyle demokratik şekilde qadınlarğa da söz aqqı, balaban söz aqqı bere ediler o vaqıtlar. Asılında o vaqıtları adaletlik sözüniñ manasını er kes añlay edi ve adaletlik ne olğanını Bile ediler, lâkin kene de Felikniñ oyunlarına işte iç birimizniñ aqıl sırı ermey ve Noman Çelebicihan birinci muhtar cumhuriyetimizni tiklegen soñ musulmanlardan işte musulman Qırım musulmanları müftisi seçilgen soñ ve asılında birinci Qurultaynı toplağan soñ 1918 senesi bolşevikler tarafından vahşiyce öldürilgen edi. Lâkin kene sayğılı teleseyirciler, Qurultaynıñ aslında nasıl teşkil olunğanı, nasıl keçkeni birinci Qurultaynıñ beraberlikte seyir eteyik, çünki bu bizim tarihımızdır. Müim tarihiy vaqialardan daa birisi, Qırımtatar Milliy Qurultay. 1917 senesi martnıñ 25-inde Rusiyedeki fevral inqilâbından soñ Aqmescitte Bütün Qırım musulmanlar Qurultayı çağırıldı. Qurultayda 1000 Qırımnıñ köy ve şeer vekilleri iştirak ettiler. Bu Qurultay vaqtınca Qırım musulmanlarınıñ icra komitetini sayladı, onıñ başlığında ise Noman Çelebicihannı qoydılar. Musulmanlar icra komiteti qırımtatarlarnıñ içki ömüriniñ idaresi boyunca faal areketlerni yapıp başladılar. Aynı bu vaqıtta ilim saasında deñişmeler azırlana ve bir sıra gazetler neşir etilmekte. Bundan ğayrı, qırımtatar arbiy qısımlarnı teşkil etmege tırışqanlar ve bu vaqıt Qırım ve Rusiye imperiyasında olğan milliy areketler arasında bağlar qurula. 1917 senesi oktâbrniñ birinde Musulman icra komiteti qırımtatar teşkilâtlarınıñ vekillerini topladı ve toplaşuvda Qırımnen bağlı ciddiy mevzularnı açıqladılar. Qurultay Qırımnıñ taqdirini al etmek kerek edi. Ne ise, Qurultaynı teşkil etmek qararı bir ağızdan alındı. Qurultayğa azırlıq körmek içün beş insandan ibaret olğan teşkiliy komissiya quruldı. Onıñ terkibine Numan Çelebicihan, Cafer Seydamet, Amet Özenbaşlı, Seytcelil Hattat ve Ali Badaninskiy kibi insanlar kirdi. Qurultay saylavlarnı noyabrniñ on yedisinde keçirmege planlaştırdılar. Musulman icra komiteti ise bütün saylavlarnıñ keçirilmesini teşkil etken. Komitet tarafından qabul etilgen qanunına köre, saylavlarda 20 yaşını toldurğan qırımtatarlar iştirak etmege mümkün oldı. Saylavlar beş saylav çervesinde keçti. Qurultayğa 76 delegat saylanıldı. Olar arasında dört qadın da öz mesüliyetligini kösterdiler. Böyleliknen Qurultay Bağçasaraynıñ Hansarayında noyabrniñ 26-sında saat on dörtte delegatlar umumiy üyle namazını qılğan soñ başlandı. Saraynıñ yanında çoq adamlar toplanıldı ve orkestr arbiy marşını çaldı. Qırım müftiysi, Qırım musulmanları Merkeziy İcra Komitetiniñ reisi Numan Çelebicihan qısqa kiriş nutqınen çıqışta bulundı. Birden Qurultaynıñ prezidiumı ve kâtibatı saylanıldı. Böyle etip, Musulmanlar İcra Komitetiniñ bütün vekâletleri tolusınen Qurultayğa keçirildi. 1917 senesi dekabr ayında devam etken Qurultayda yarımadada qırımtatarlarnıñ başqa milletlerinen munasebetleri, milliy ükümetniñ siyaseti, qanunlarnıñ qurulması ve devlet qurumı kibi sualleri baqıldı. Qurultay, Qırım Halq Cumhuriyetini meydanğa ketirüvini, Anayasa qabul etilmesini, ükümet timsalligini ilân etti, bundan soñ ise özüni parlament kibi bildirdi. Parlamentniñ reisi Asan Sabri Ayvazov, milliy ükümetniñ reisi ise Noman Çelebicihan saylandılar. Dekabrniñ on sekizinde meydanğa ketirilgen ükümetniñ terkibine Cafer Seydamet, Amet Şükri, Amet Özenbaşlı, Seytcelil Hattat kirdiler. Amma Rusiyeniñ bolşevikler ükümeti Qırım Halq Cumhuriyetini ve qırımtatar ükümetimizni qabul etmediler. 1918 senesi yanvarniñ 26-sında Aqyardaki bolşeviklerniñ silâlı otrâdları faal arbiy işlerni başladılar. Qırımtatar ükümeti devirilgen, Qırımnı ise vaqtınca bolşevikler kontrol etmege başladı. Qırım ükümetiniñ reisi Noman Çelebicihan bolşeviklerinen apiske alınğan. O, 27 kün Aqyardaki apishanede qapalı oturdı. 1918 senesi fevralniñ 23-nde Noman Çelebicihan atılıp öldürildi, onıñ cesedini ise Qara deñizge attılar. Qırım ükümetimizni tiklemek teşebbüsniñ neticesi öyle deşetli olğan. Bizim vatanperver, Qırımğa sadıq olğan faal milliy areketçimiz Noman Çelebicihan milliy ğayelerni yerine ketirmek içün can berdi demege mümkün. Ümüt etemiz ki, şimdi de biz tiklemek istegenimiz bu Qırımtatar Muhtar Cumhuriyetiniñ neticesi de böyle deşetli olmaz. Aslında eminmiz ki, çünki vaqıt da deñişti ve bilemiz ki, endi kelecek sene birinci Qurultaynıñ teşkil olunğanından Qırım Qırımtatar ükümetiniñ tiklengeninden endi 100 yıl tolacaq ve men ümüt etem ki, endi Em bu sene, em de ya da bu sene, ya da kelecek sene endi biz de yüzyıllığına bağışlanğan öz Qırımtatar Muhtar Cumhuriyetimizni tiklermiz ve bunı tek bizim qırımtatar halqı yapa bile. İnşallah, Gülsüm, köresiñmi, böyle tarihke baqqanda, bu biz öz devletçilikni, Qırım hanlığını coyğanda, Biz böyle tek bir serbestlik nefes alğanda, nefesini alğanda, duşmanlarımız şu, şu vaqıtta da böyle artımızdan edi. Şimdi sürgünlik vaqtından bu keçtik, mında Qırımğa qayttıq ve kene de şimdi okkupatsiya, işğal oldı. Ve o zamanlarda da endi öz devletni tiklegende Şu arada da bu bolşevikler kele bizim Amma Vetanımızğa. bilesiñmi, er şey bu dünyada deñişe ve biz de ümüt etemiz ki, aslında ümüt degil de, eminmiz ki, bu kere öyle olmaycaq. Çünki biz daa da küçlendik ve bizni öldürmegen iç bir şey bizni daa da küçlü yapa. Şu sebepten biz bütün küçümizni birlikte toplap, bir yumruq olıp, inşallah, öz muhtar cumhuriyetimizni tiklermiz de endi bizni iç kimse bizim Vatanımızdan, bizim toprağımızdan mağrur etip olamaz, dep tüşünem. Ve programmamıznı devam etemiz. Keliñiz, sayğılı teleseyirciler, 24 mayıs künü tarihta nasıl meraqlı adiseler olğanını beraberlikte muzakere eteyik. Başla. 1822 senesi mayıs 24-nci künü. Ekvador İspaniyada boşalıp, öz serbestligine qavuştı. Bugün er şey serbestlik aqqında, degilmi? 1844 senesi belli keşfiyatçı Samuel Morse Amerika Qoşma Ştatlarında birinci yazğan elektromagnit telegrafnı ekspluatatsiyağa keçirdi. O, Vaşington ve Baltimor şeerlerinde şeerleri arasında 60 kilometr uzunlığında edi bu telegraf. 1900-nci senesinde aynı şu bu künü, 116 yıl sene evel suv üstüne belli Avrora kreyser endirilgen. Edi. Ve aynı şu künü, 1956-ncı senesi, İsviçre Luganosında birinci yır yarışı, yani Yevrovideniye keçirilgen endi. Endi Anda on dört Avropa memleketleriniñ vekilleri iştirak etken ğalebe İsviçre yırcısı Liz Asiyağa Liz Asiya qazandı ğalebeni, birinci Yevrovideniyada. İşte, bilesiñmi, şimdi kelecek Yevrovideniye belkim birinci İsviçrede olsa, şimdi kelecek belkim de bizim Vetanımızda olar. Aslında endi Jamala, bizim qırımtatar yırcımız, Ukrainanı temsil etip Yevrovideniyada ğalebe qazandı ve biz ümüt etemiz ki, kelecek sene de bu Yevrovideniye Qırım şeerinde ötkerilir ve biz kene de ğalebe qazanarmız. Ve biz devam etemiz ve 1989-ncı sene Amerika Qoşma Ştatlarında ekranlarğa Indiana Jones i posledniy krestovıy pohod filmi çıqtı. Baqtıñmı sen bu filmni, seyrettiñmi? Kerçekten aytsam, men bu filmni çoq böyle begenmeyim, çünki men başqa böyle janrda filmlerni begenem. Ya sen baqtıñmı? Yoq, men de begenmeyim, aynı sen kibi. Öyle olsa, biz de devam etemiz. 1993-nci senesi Eritreya Efiopiyadan boşap, öz Eritreya Efiopiyadan boşap, öz serbestligine irişti. Kene serbestlik. Kene serbestlik aqqında. Menimce, bu bir, işte, bizge bir köstergiçtir. Bir şeylerni bizge añlatmaq istey tarih. İnşallah şay olsun. Ve 24 mayıs künü 76 yıl evelsi belli şair, Nobel mukâfatınıñ laureatı Yosif Brodskiy dünyağa keldi. Ve. Ve soñ olaraq, bu künü efsaneviy Poloniya astronomı, dünyanıñ geliotsentrik sistemasınıñ yaratıcısı, yani Nikolay Kopernik vefat etti. İşte, böyle adiseler 24 mayıs künü tarihta olıp keçken. Biz ise programmamıznı devam etemiz. Bundan evel Qırımtatar Muhtar Cumhuriyeti aqqında laf etken edik ve kerçekten de şimdi bilemiz ki, Ukraina prezidenti Petro Poroşenko Ukraina Anayasasına Qırımtatar Muhtar Cumhuriyeti tiklemesi ile bağlı teşebbüsini bildirdi. Keliñiz, beraberlikte bizim mühbirlerimiz Kiyev soqaqlarına çıqıp, ukrainlilerden bu teşebbüske nasıl baqqanlarını, asılında Qırımnı qırımtatarlarğa bermek kerekmi, kerek degilmi suallerini berdiler mühbirlerimiz bu ukrainlilerge. Keliñiz, beraberlikte olarnıñ cevaplarını seyir eteyik. Вполне положительно. Ну, как бы это отдельный народ э, с отдельными своими традициями. То есть я и за то, чтобы они, возможно, создали отдельную свою республику, которая была бы независима ни от Украины, ни от другой державы. Так же, так же самое я поддерживаю и то, чтобы она была в составе Украины, то есть была какая-то совместная поддержка как со стороны правительства этой новообразованной республики, так и со стороны Украины помощи этой республике. Ну, на, на даний момент наразі це, я думаю, е, ну, рішення відповідає суті моменту. Тобто на, на даний момент це нормальне рішення. Ну, скажімо так, тому що зараз е, кримсько-татарський народ виступає зараз активним, е, скажімо так, рушієм про українських е, про української позиції, якби підтримки на півострові забезпечує. Тому якби за рахунок того, що існує підтримка з боку, наприклад, тої ж Турції, кримсько-татарського народу, і за рахунок цього, я думаю, що це дасть додаткові на даний момент наразі очки якісь для підтримки на міжнародному рівні. Знову ж таки, і в контексті те, що визнано Меджліс екстремістською організацією, тобто був з цього приводу, пам'ятаєте, саміт Зараз ООН вперше в історії проведений саме присвячений цим питанням. Чубаров там був присутній. Я думаю, що в зв'язку з цим це буде хорошим підспір'ям, тобто буде на даний момент, тобто це ну, найбільший козир, такий, який можна і потрібно використати в даний момент. Я вважаю, що Крим це Україна, безперечно, і рано чи пізно Крим повернеться до України. Ну а питання кримсько-татарського народу як місцевої національності треба буде вирішувати на загальному загальноукраїнському референдумі. Очень хорошо, ребята, очень хорошо. Я вообще только буквально недавно вот ребята с Израиля приехали, и по этому вопросу буквально говорил, что вообще бы это было бы очень хорошо, если бы у татарского народа был кусок своей земли, который он заслужил на протяжении всего этого времени, вот, которое есть, и он живет. Потому что они достойны этого, и они умеют только за этой землей их смотреть. Никакие, как говорится, как там, диктатуры, диктаторы там, и что они не могут управлять своей страной так, как тот народ, на который, который вырос на своей родной земле. Мне кажется, что чем многонациональнее наша страна, главное, чтобы татары себя считали ну, частью Украины. Вот. Поэтому хорошо отношусь. Положительно, то потому что это, в общем-то, нация, которая жила много лет, как говорится, она должна иметь право, как говорится, быть самостоятельной на той территории, где она много лет тому назад жила. Положительно. Стопроцентно за. Ну как почему? Потому что это наши братья. Они должны быть, ну, они хотят быть с нами, значит, пожалуйста. За, только за. В составе України положительно. Ну, тому що з кримських татарів є своя земля, вона повинна бути їхня, але в составі України. Це безглуздо піддавати сумніву те, що кримський татарський народ не є автохтонним населенням Криму. Ну ось, тобто, можливо, те, що зараз прийнялось на законному рівні, так це є лише констатація історичного факту, не більше, не менше. Тому як можна бути проти цього, так, коли це історична правда? Боже, навіщо такі питання ставити? Це питання абсолютно однозначне, давно вже вирішене. І Крим це, зокрема, і як автономія, це складова України, це складова нашої держави, нашої державності. І просто сьогоднішні існують серйозні питання, проблеми. Ми розуміємо, якого характеру. І тому потрібно мобілізувати суспільство, мобілізувати світову спільноту і повернути в лоно рідної України Крим із відповідним статусом кримсько-татарським. До речі, що стосується статусу, це окрема тема, окрема дискусія. І я, як людина публічна, людина причетна до інформаційного простору, в 90-х роках висловлював, коли йшла мова про автономію, що Крим має бути не просто автономним, а кримсько-татарськими ознаками, кримсько-татарська автономія. Ey Alla, isteseñ sen meni taşqa döndür, isteseñ öldür, meni tek tuvğan yurtuma qaytar. İsteseñ sen meni yaq, isteseñ söndür, ömürlik adım qalsın qırımlı tatar, degen bizim qırımtatar şairlerimiz de daima qırımtatarlarnıñ aqlarını qoruğan ve qırımtatarlarnıñ muhtar cumhuriyetine irişmesi içün ümüt etken ve böyle sözler yazğanlar. Ve biz de köremiz ki, Ukraina vatandaşları işte Petro Poroşenkonıñ bu teşebbüsini destekleyler ve Qırım mutlaqa qırımtatarlarnıñ olması aqta öz ğayelerini, öz fikirlerini bildireler ve kerçekten de bu böyle, çünki bu bizim toprağımız. Kerçekten de, Gülsum, bizim toprağımız ve tek böyle eki yol bar, yoqsa biz öz topraqta saip olacamız, yoqsa. Yoqsa biz öz topraqta saip olacamız, başqa yol yoq. Doğru, biz ise programmamıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler, ve sizge vade etkenimiz kibi, bizim programmamızğa Skype vastası ile Qırımdan musafirimiz teşrif buyurdı. Elzara hanum, bizim vatanperver qırımtatar vatandaşımız. Keliñiz, onı selâmlayıq. Selâm aleyküm, Elzara hanum. Aleyküm selâm. Selâm aleyküm. Nasılsıñız? Yahşım, sağ ol. Saba şerifleriñiz hayırlı olsun, daa bir kere sizge aytamız. Siziñ sabañız Qırımda nasıl başlana? Kimerde er kes aytqanı kibi qavenen başlana. Öyle bir bet yuvmaz qavesi ola. Amma soñki eki yıl devamında teessüf ki, sabalarım internetten soñki haber oqumaqnen başlana. Çünki ekseri allarda yaramay şeyler ya gece, ya da saba erte keçe Qırımda ve onıñ içün sabaları haberlerni oqup, oña köre kimerde areket etmege kerek ola. Maşallah, Elzara hanım, mına bile, köremiz ki, sizden de, yüzüñizden de belli. Aslında siz qaysı şeerdensiz? Aqmescit olsun. Aqmescitten. Elzara hanım, aytıñız, Aqmescitte şimdi vaziyet umumen alğanda nasıl, insanlarnıñ keyfleri anda nasıl aslında, qırımtatarlarnıñ, siziñ qomşularıñıznıñ? Keyfleri bütün Qırımda bir, men bellesem. Bilesiñizmi, ruhtan tüşken çoq adam bar, çoq vatandaşlarımız ruhtan tüşe. Bu vaziyet tez bitecegine inanmay, amma ruhlarını kötermege tırışam. Ya ruhnı kötermek içün ne yapmaq kerekmiz? Nasıl faaliyetimiz olmaq şimdi kerek bizde? Özümiz areket etmege kerekmiz. Birinciden, şimdi Jamala ğalebe qazanğanı pek çoq adamnıñ ruhunı köterdi. Qorqu ketti adamlardan. Soñ on sekizinci mayıs künü pek çoq adam çıqtı bu yılı. Keçken sene asla iç bir faaliyet olmadı. Kimse meclis çağırmadı, kimse çağırmadı, pek çoq az adam öz isteginen çıqtı, amma bu yılı, Allağa şükür, Aslında, areketke keçti vatandaşlarımız. Biz de siziñ kibi insanlarğa büyükten-büyük teşekkürler bildirmek isteymiz, çünki aynı olar yardımı ile em 18 mayıs künü işte bu Milliy Meclis teklif etken protesto aktsiyalarında iştirak ettiler, işğalcilerniñ teşkil etken Hıdırlez bayramına barmadılar ve bizim halqımıznıñ bu daa bir kere ne qadar şerefli, ne qadar ğururlı ve ne qadar boysunmağanını köstere ve bunen de beraber doğru ayttıñız, kerçekten de ruhtan tüşmek kerekmey ve biz de köremiz ki, mına siz böyle içi yanğan, tışarığa ıntılmaq istegen bir feryatlı olğan vatandaşımızdan biridir ve közleriñiz de yana, aytmaq mümkün. Vatan sözüni eşitkende siz aqlıñızğa birinci ne kele, aslında Vatan siz içün nedir bugün? Bilesiñizmi, qorantamızda Vatan aqqında balaban laflar etilmedi, amma 1987 sene senesi babam er şeyni taşlap Qırımğa ketti ve o zamandan berli bizim qorantamız Qırımda yaşay. Menim içün Vatan bu bir arekettir, güzel sözler, güzel laflar degil. Uzaqta yaşap, vatanperver olmaq, Qırımnı sevmege pek qolay, amma er zaman Qırımda yaşap vatanperver olmağa qıyın. Onıñ içün Vatan bu bir arekettir. Maşallah, kerçekten de güzel bir söz oldı. Vatan bu arekettir. Menimce, bu bu söznen bir kitapnı başlamaq kerek yazıp. Vatan kerçekten de bir arekettir ve inşallah bu areket bitsin, biz öz maqsadına yeteyik. Ya mına, Elzara hanım, bilemiz ki, şimdi bizim Vatanımızda vaziyet kün-künden kerginleşe, repressiyalar, horluqlar, aqaretler vatandaşlarımızğa qarşı qullanıla. Siz aslında bu iş, nu, buna ne ayta bilesiz? Öz çevreñizde, siziñ etrafıñızda insanlar buna nasıl baqa? Belkim rus qomşularıñız bar ya da diger millet vekilleri qomşularıñız bar, belki olar bir şey aytadır? Bizge qarşı bir şeyler aytmaylar. Bizim qomşularımız çoqusı rus, ukrain halqı, ruslaşıp ketken ukrain halqı, amma olar bizge yüzümizge bir şeyler aytmağa qorqalar, amma bilem, arqamızdan öyle bir yaramay fikirleri bardır. Amma biz özümiz qorqu köstermege kerek, qorqu köstermege kerekmey olarğa. Olar özleri qorqalar bizden, onıñ içün öyle yapalar. Ve repressiyalar aqqında ne aytayım? Tanış-bilişim bar öyle repressiyalarğa oğratılğan, evlerinde tintüvler olıp keçken tanışlarım bar, elbette. Ve er qırımtatarnıñ böyle ya soy-sopı, ya da tanışı olacaq. Onıñ içün biz çette qalmağa aslı bizim aqqımız yoq. Biz o adamlarğa qol tutmağa kerekmiz, olarnıñ qorantalarğa, mahkemelerge barıp. Bizim qorantamızdan ille de bir kişi bara anda, ya iç olmadım bu mahkemeniñ yanında turmaq içün. Şübesiz ki, şimdi biri-birimizni işte desteklep, biri-birimizge qol tutmaq kerekmiz, çünki yarın o bir kün menim evime de kelirler, bizge de bir şey yaparlar dep oturmaq mümkün degil. Menimce, er bir qırımtatar qorantasına bu kene de Yani bu maşina, bu aytmaq mümkün, toqunacaqtır ve aynı şu kün biz de endi köterilmek mecburiyetinde qalacaqmız, dep tüşünem. Ya Elzara hanım, mına bilemiz ki, bizim milliy areketimiz asılında çoq faaliyet köstergen edi öz vaqıtında. Vatandaşlarımız sürgünlikten qaytqanda öz Vatanı içün küreşken edi. Em de tek, bilesiñizmi, esli-başlı insanlar degil de, Eñ müimi bu yaşlarımız anda açlıq aktsiyalarını ilân ete ediler, qırmızı meydanğa çıqmağa qorqmay ediler, soñra avtozaklardan qorqmay ediler. Yani yaş nesilimiz bir şey yapa edi. Siziñce şimdi bizim yaşlarımız passiv degilmi? Men bellesem passiv. Çünki siz aytqanıñız kibi bizim qorantamızda, meselâ, ta bita-qartbabalarımız milliy arekette edi. 68-nci senesi qartbabam Moskvağa barğan edi. Ve ondan soñ işinde problem başladı, işini deñiştirmege mecbur edi. Amma ep bir olar milliy arekette iştirak ettiler. Babam 87-de Qırımğa ketti, ondan evel Özbekistanda da milliy arekette edi. Biz de balalıqtan alıştıq aslında, mitingler, bir de bir faaliyetler olsa, biz er vaqıt ana-babamnen barıp qoşula edik. Soñ, ösken soñ, dört balamız, özümiz barmağa başladıq. Ve men bellesem, şimdi, ebet, evelki zamanlarğa köre bizim gençlerimiz pek passiv. Ya olarnı uyatmaq içün. Siyasetten uzaq, olar belliler, olar siyasetnen oğraşmasalar, siyaset olarnen oğraşmaz. Amma köremiz ki, siyasetten uzaq adamlarğa bile toqunalar. Kerçekten de, asılında siyaset, menimce, şimdi er bir qırımtatarnı toqunadır, çünki bu bizim problemlerimiznen şimdi er şey asılında biznen bağlı, em de köremiz ki, bütün dünya qırımtatarlarnı destekley ve qırımtatarlarnıñ azat olması içün tırışa, bir de bir şeyler yapa. Subetimizni devam eter ekende, mına, siz passiv olğanlarnı ayttıñız, ya olarnı uyatmaq içün sizce bugün ne yapmaq kerek? Çünki bilemiz ki, yaşlarımız şimdi universitetlernen meşğul, anda bir de bir treninglernen, anda, mında, işte, olmaycaq belkim de bir şeylernen meşğuldir, amma kerçekten de bizni unutmağan Vatan olsun, çünki Vatan, bu bizim toprağımız ve mında biz tiklemek kerekmiz, mında öz balalarımıznı terbiyelemek kerekmiz. Sizce, şimdi Passiv olmaları, olmaması içün ne yapmaq kerek yaşlarımızğa? Aslında er şey Ya da qorantadan bizgemi başlana. bağlı, belki bizmi uyatmaq kerekmiz? Siz de uyatmaq kereksiñiz, ana-babaları da, bita-qartbabaları da. Şimdi kimer allarda bita-qartbabalar özleri ayta, siz bir yerge kirişmeñiz, sizge bir şeyler yaparlar, özleri qorqalar. O zamanında qorqmay ediler, şimdi balaları, torunları içün qorqalar. Aslında adamlar, ebet, adamlar er kes farqlı, birisi ziyade qorqa, başqası azca qorqa, amma eñ azından siyasiy olmasa, içtimaiy faaliyetlernen oğraşmağa kerek, teatr, kontsert. Biz ne zaman ne dayın qıyın vaziyet olsa da, qorantada ana-babam bizni er vaqıt bu teatrge, kontsertke alıp barmağa çaresini tapa edi. Onıñ içün milliy duyğular anda coşa, böyleliknen arta. Soñ milliy matbuat vastalarına abune olmağa kerek. Ya milliy matbuat vastaları söz yürsetkende şimdi Qırımda nasıl milliy matbuatnen işte oqumaq, qullanmaq mümkün doğru malümatlarnı özüne almaq içün? Biz er vaqıt Qırım gazetasına yazılamız. Anda balans bar, iç olmadım. Soñ Armançıq, balalar içün Armançıq mecmuasını alamız. Avdetni alaydıq, şimdi, ebet, evge ketirmeyler, amma internetten oqumağa tırışam. ATRni baqamız biz, tek ATRni ve ukrain kanallarını baqamız, onıñ içün haberlerni bu taraftan bilemiz. Çoq, çoq, çoq sağ olun, Selzara hanım. Ve bilemiz ki, mına soñ olaraq bizim vatandaşlarımızğa, aslında bundan evel daa bir sualim bar edi, onı sorayım da, soñra ise muracaatıñıznı sizden talap eterim, inşallah. Mına bilemiz ki, Bundan evel körgendirsiñiz programmamıznı, işte, Ukraina prezidenti Pötr Poroşenko Qırımtatar Muhtar Cumhuriyetini tiklenmesi içün Anayasağa Anayasağa bir deñişmeler kirsetti, kirsetmek içün teşebbüsni bildirdi. Siz bu aqta ne tüşünesiñiz? Olacaq işte, yani o, soñu belli, amma bilesiñizmi, biz özümiz areket etmegen olsaq, böyle bir şey olmaz edi. 26 fevral künü çıqmağan olsaq, kimse bilmez edi bizim o qadar vatanperver olğanımıznı, o qadar Ukrainanı, Ukrainağa qol tutqanımıznı kimse bilmez edi. Ve aslında soñ pek çoq adam ayttı, ne çıqtıq, faydası olmadı, tesir etmedi, amma köresiñmi, bu taraftan faydası ola. Onıñ içün şimdi biz çıqmağa kerekmiz, bizni olar körmege kerekler. Biz bir yerge kirişmesek, evden çıqmasaq, Qırımda er şey raat, tınçlıq, kimseni anda sıqıştırmaylar derler. Deñiştirmege asıl bir şey kerekmey derler. Onıñ içün biz köstermege kerekmiz. Mına şimdi bir aydan, iyün ayında Milliy bayraq künü olacaq. Kene de çıqmağa kerek. 100 kişi kerekmi toplanmağa bir yerde? On, 20 kişi fleşmob şeklinde, mına böyle tüslerni tüslerge kiyinip, milliy bayraqlarnı alıp, şeerni kezmek mülkün. Körsinler bizni, soñ haberlerde keçer o. Yani Hatırlatmaq kerekmiz biz er vaqıt özümizni. Doğru aytasıñız, çünki çünki hatırlatmasaq özümizni, kerçekten de bizni, bize anda er şey yahşı dep tüşüneler ve asılında endi bıraqarlar. Siz böyle ğaye işte ayttıñız ve men de oña qoşulam, kerçekten de ola bile, şu sebepten areket etmemiz etmemiz kerektir. Ve men körem ki, siz böyle Qorqmağan, boysunmağan vatandaşımız vatandaşımızsıñız. Yani bu repressiyalarğa, aqaretlerge baqmadan, işte, öz fikirleriñizni bildirmege qorqmaysıñız. Bilemiz ki, diger vatandaşlarımız da aslında qorqmaylardır da, qalplerinde böyle keder duyğuları bardır. Belki olarğa soñ olaraq böyle boysunmamaq, qorqmamaq ve muracaat kibi bir şey ayta bilesiñizmi? Bilesiñizmi, er insannıñ öz qısmeti, öz eceli bar. Yani qorqsaq da, qorqmasaq da başımızğa kelecegi kelecek, amma bizge şimdi tek Qırımda yaşamaq degil, yüzümizni saqlamağa kerek. Doğru. Şimdi biz büyük bir sınavdan keçemiz. Şimdi er insan öz kerçek yüzüni köstere. Aslında pek yahşı vaziyet. Kim ne olğanını şimdi pek yahşı köremiz. Oña aytacaq olam, qorqmañız, men de aslında qorqaqım, amma vaziyet öyle, qorqsañ da, qorqmasañ da bir şeyler yapmağa kerek. Bek qorqsañız, siyasetke kirişmeñiz, amma barıñ, bu apishanede bulunğan vatandaşlarnıñ qorantalarına qol tutıñ, Hayriye faaliyetler bar, mına şimdi çoq kontsertler keçirile, qırımtatar volontörları çoq çeşit türlü faaliyetler şimdi keçire. Yani tek siyasetnen degil, içtimaiy faaliyetnen oğraşmağa mülkün, amma çette qalmañız, yani halqıñıznıñ arasında oluñız, çünki bu böyle milliy duyğu böyle arta, öse ve soñ qorqu da kete. Adamlarnıñ arasında olsañ, Başqa adamlarğa baqsañ, soñ senden de qorqu kete. Aslında men körem ki, aynı insanlar em kontsertlerge baralar, em teatrge, em mahkeme yanında olarnı köresiñ, em mitinglerde. Öyle adamlarğa baqqanda em suqlanasıñ, em kimlerde de utanasıñ olardan. Yani olar vaqıt tapalar, olar qorqmaylar, olar baralar, ya men ne çette qalam? Yani öyle olmaq kerek. Biz Qırımda 300 biñge yaqın kişimiz. Yani Bek azmız miqdar olaraq ve onıñ içün bizim çette qalmağa aqqımız yoq. Er adam bir de bir faaliyette iştirak etecek, başqa çaremiz yoq. Bir-birimizden örnek almaq kerekmiz, dep aytasız, öylemi? Bir-birimizge qol tutmağa kerekmiz. Bundan evel siz qorqu aqqında ayttıñız da, men de qorqa edim bir vaqıtlar dep, men de sizge şunı aytmaq isteyim ki, Bilesiñizmi, qorqu, qorquğa apis qalmaq kerekmey, çünki asılında qorqunı yeñmek içün qorqunıñ üstüne ketmek kerek, dep aytqan edi menim qarbabam, menim babam, menim dedelerim. Ve aynı şu qorqularnıñ üstüne ketkende biz bu qorqularnı, inşallah, yeñermiz ve asılında öz maqsatlarımızğa irişermiz, dep tüşünem, degilmi? Doğru. Öyle olsa çoq sağ oluñız, Elzara hanım, bizim programmamızğa qoşulğanıñız içün, bizni seyir etkeniñiz içün. Alla sizlerge yahşı künler bugün nasip etsin, sağlığıñızı bersin. Çoq sağ oluñız, eyiliklerde körüşermiz. Sahne qalıñız. Sağ olun siz de. Biz ise programmamıznı devam etemiz ve daa bir kere teşekkürler bildirmek isteyim. Böyle insanlarnen laf etkende daa da çoq vatan halqımıznen ğururlanasıñ ve şereflenesiñ, ne şerefli qırımtatarı olmaq dep tüşünesiñ. Kerçekten de ve men de bu Elzara hanım aytqan sözlerine qoşulmaq isteyim ki, çünki çette turmaq kerekmi, bir insan yoqsa başqa bir şey yapacaq, bu kökten bir şey tüşecek aytmaq olmaz, çünki özümiz tırışmaq kerekmiz. Bizde istek olsa, o zaman er şey olacaq. Başqa bir yerlerden imdatnı beklemek degil de, asılında özümiz bu imdatnı yaratmaq ve özümiz bu areketlerdege irişmek kerekmiz, tek o vaqıt, çünki bilemiz ki, Qırım qırımtatarlardan ğayrı iç kimsege kerekmey, dostlar. Bunı daima hatırlamaq kerekmiz. Biz ise programmamıznı devam etemiz ve keliñiz, şu künleri, tünevin ve bugün eñ aktual haberlerni sizle beraber muzakere eteyik, siz qaveleriñizni içkende biz sizlerni haberler ile tanış eteyik. Mına bilemiz ki, Ukraina Cumhurbaşqanı Petro Poroşenko Avropa Şurasını qırımtatarlarnıñ aqları bozulğanı sebebinden Rusiyege qarşı basqınını küçlendirmege çağırdı. Petnadtsat minut saytında işte böyle yazıla, Prezident obratil vnimaniye na sistemnıye naruşeniya prav krımskih tatar i ukraintsev v okkupirovannoy Rossiyey Krımu, v çastnosti, na ugolovnoye presledovaniye zamestitelya Meclisa İlmi Umerova. Petr Poroşenko prizval Sovet Evropy v svyazi s etim usilit davleniye na Rossiyu. Ve devam etemiz, Gorbaçöv içün Ukrainağa kirişni yasaq ete bileler. Bilemiz ki, Mihail Gorbaçöv bu Qırım aqta böyle Putinge mümkün aytmaq qolunı tuttı ve mına ne aytalar bu aqta, Mihail Gorbaçöv pomogает teper svoimi bezrassudnımi deystviyami ne tolko SSR razvalivat, no i Rossiyu. В таких случаях СБУ принимает решение о запрете въезда лицам, которые поддерживают нарушение территориальной целостности Украины. Однако я припомню, чтобы он приезжал в последнее время, ему тут делать нечего. Я не припомню. Также дипломатическим путем будем обращаться к европейским партнерам, чтобы его не принимали в Европе и не финансировали его фонд, который помогает разжигать ненависть между Россией и Украиной. Bu aqta Govorit Moskva radiostantsiyasında Ukraina halq deputatı Anton Geraşçenko bildirgen edi. Biz ise devam etemiz. Latviya, Latviyada Qırımğa seyaat teşkil etken insanlarnıñ adresine cinaiy iş açıldı. Köremiz ki, Latviya da bizni destekley. Bu aqta onıñ press merkezi, prokuratura press merkezi yaza. Petnadtsat minut saytında böyle yazıla, Soglasno etoy informatsii, osnovaniyem dlâ presledovaniya fiziçeskogo litsa stalo prednamerennoye naruşeniye normativnıh aktov, kotorıye reguliruyut Latviye primeneniye sanktsiy, ustanovlennıh zakonodatelstvom Evropeyskogo Soyuza i drugimi mejdunarodnımi organizatsiyami. Trebovaniye načat ugolovnoye presledovaniye protiv naruşiteley vıdvinula v kontse aprelya politsiya bezopasnosti, dep yazıla. Ve internette Degermencige serbestli adlı aktsiyanı keçirdiler. Bilemiz ki, Mustafa Degermenci, bu siyasiy, qırımtatar siyasiy mabusımız, şimdi apishanede buluna, öz Ukraina Ukrainağa desteklev pozitsiyası sebebinden. Pользователи razmestili v seti svoi fotografiyi s pozdravleniyami pod heştegom FreeDegermenji. Ve men hatırlamaq isteyim ki, bu Mustafa Degermencide bu künleri doğğan künü edi ve biz ATR telekanalınıñ adından aytmaq isteyim, oğa küç-quvetni tileyim. Böyle insanlar bizde çoq olsun, o bizim içün şimdi örnek, çünki o boysunmağan insan, o öz canını satmağan insan mümkün şay aytmağa ve Mustafa ağa biz daima siznen ve eminim biz siznen daa körüşürük. Men de bunı ümüt etem ve devam eter ekende, Poloniyanıñ Tış işler nazirligi Yevrosoyuznıñ Rusiyege qarşı sanktsiyalarnı küçleştirgenini endi bildire. Böyle yazıla. Глава Министерства иностранных дел Польши Витольд Вашиковский заявил, что, судя по итогам неофициальных разговоров, можно сделать вывод, что решение о продлении Европейским Союзом экономических санкций, санкций против России уже принято. Bu aqta Polskaya radiosı bildire. Asılında men de öyle tüşünem, Rusiyege qarşı sanktsiyalarnı küçleştireler kün-künden ve bu Qırımnıñ azat etilüvine daa bir de bir adımlardır. Lâkin Milliy Meclis teklif etken üç adımnı eger de olar yapsalar, kerçekten de Qırımnı eki künde boşatmaq mümkün, dep aytqan edi em Lenur ağa İslâmov, em de Refat ağa Çubarov. Bu olardan biri SWIFT-ni söndürmek, bütün petrolge embargo yapmaq ve diger-diger areketler ile, menimce, Qırımnı eki künde azat etmek mümkün ve bunı endi bütün dünya. Dünya teşkilâtları tüşünip baqmaq ve yapmaq kerek, çünki bu vaziyet daa çoq devam etip olamaz, dep De tüşünem. eminim, bizim siyasetçilerimiz böyle areket yapacaq ve Avropa ve dünya böyle diplomatlardan körüşüvlerde öz fikirlerini bildirecek ve eminim ki, bu bütün üç, üç bu punkt degil, bu üç areketni dünya bizge yardım eter yapmağa ve eminim, Biz de Qırımğa qaytacaqmız. Qırımğa qaytacaqmız ve anda endi Uyan halqım uyan programmasını yapacaqmız, inşallah. Devam etecekmiz. Men ise şunı da aytmaq isteyim ki, bilemiz ki, keçenleri Qırımğa Rusiye vitse-premyeri Medvedev kelgen edi. Keliñiz, izaatsız onıñ anda bulunğanı aqta bir rolikni seyir eteyik. Пенсия невозможно прожить в Крыму, цены бешеные. Ну, с пенсиями это отдельная тема. Неправильно индексацию насчитывают. Обижают нас, не дают 4% даже. Что ж такое 8 тысяч? Это он Ноги Пенсиями будем заниматься в стране. Значит, мы, мы не можем сделать только в одном месте, в одном ну, месте вы же пенсию. сказали, индексация будет. Где она там в Крыму индексация? Ее нигде нет. Ее нигде А, нет. вот Мы это вообще не молодец. принимали. Вот это честно. Просто денег нет. Значит, будем, найдем деньги, найдем деньги, сделаем индексацию. Вы держите здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья. Вы держитесь тут dep ayttı Medvedev. Kerçekten de buna izaat bile bermek kerekmey. Menimce, añlağanlar añlağandır şimdi bu çıqışnı. Rusiyede pensiyalar aslında er yerde öyle eken. Men de şunı da qayd etmek isteyim ki, bir vaqıtlar biz aytqan edik, Olarğa, Bu yahşı degil, Rusiyeden iç bir yahşılıq kelmez degen edik, lâkin olar böyle eyforiya içinde olğan ediler ve şimdi bu eyforiyadan çıqqan soñ endi dünyanıñ bütün güzelliklerini, Rusiyeniñ bütün güzelliklerini vatandaşlar, Rusiyeni desteklegenler körgendir. Lâkin episi kene de öz fikirlerini böyle açıq şekilde beyan etip olamay, çünki utanadırlar da dep aytmaq mümkün, lâkin bu rolikten pek yahşı köredir insanlar peşmanlıq. Tan qan ağlay. Bilesiñmi, böyle Medvedev özüne bir bir taqımnı cıysın, çünki kerçekten de oğa indeksatsiyanı yapmaq kerek, çünki da adamlar çoq açuvlana eken, çünki pensiyanı indeksatsiyanı ale daa yapmağanlar. 4% yapmaylar eken. Biz ise devam etemiz, sayğılı teleseyirciler, biraz keyfimiz köterildi bunı seyir etkende, lâkin Aslında daa çoq keyif kötermek degil de, bu yazıq, kerçekten de çoq yazıq ve daa bir kere bir taraftan külesiñ, bir taraftan ise öz qalbiñ de qan ağlay, çünki bu vaziyette bizim de qırımtatar vatandaşlarımız, bizim serbestlikke, azatlıqqa ıntılğan vatandaşlarımız bar, em de tek qırımtatarlar degil de, diger millet vekilleri de Qırımda bu vaziyette şimdi yaşay. Lâkin şunı iç bir vaqıt unutmañız, ruhtan tüşmeñiz, Ve er şeyniñ güzel olacağına ve Qırımnıñ yaqında azat etilecegine işançnı coymamaq kerek. Ve aynı böyle vatandaşlarımızdan biri, bu epimizge belli qırımtatar yırcısı Asan ağa Bilâlov, er vaqıt böyle vatanperver, qanı qaynağan böyle vatandaşlarımızdan biri edi. O da sizlerge böyle küçük bir muracaatta buluna, keliñ sonı beraberlikte seyir eteyik. Вообще за последние два года с моим народом произошло огромное количество происшествий, можно даже так сказать, или событий. Я не знаю, вы сами все прекрасно знаете, все прекрасно понимаете. Но то, что происходит за последние дни, то, что происходило за последние месяцы, э, по моему мнению, это не лезет ни в какие рамки. Например, я посещаю мечеть в пятницу, но я сейчас э, вообще не уверен, пойду ли я в мечеть и вернусь ли я домой. Или я вернусь куда-нибудь э, на допрос. А почему я здесь, находясь у себя в Крыму, у себя на родине, у себя дома, придя помолиться, и я должен в молитве обращаться к Господу Богу, к Аллаху, или же я должен думать, о, а не повязали бы меня сегодня после мечети? Я хочу задать вопрос, где я нахожусь? Я нахожусь у себя на родине, где меня уважают как э, крымского татарина, как певца, как человека, или я нахожусь где-то э, в каком-то определенном закутке, что ли, где э, мне диктуют, что мне делать. Asıl da olardan, olardan qorqmaz. Biz birinciden musulmanmız, ekinciden biz qırımtatarmız. Biz Allahtan qorqmaq kerekmiz. Men olardan qorqmayım. Siz de olardan qorqmañız. Kerçekten de böyle ruhunı kötergen bir. Men olardan qorqmayım, siz de olardan qorqmañız. Biz de öyle tüşünemiz. Men de oña qoşulmaq isteyim ki, çünki o ayttı, mına, neçün bizni öz Vatanda sayğı etmeyler. Men aytmaq isteyim ki, özüni sayğı etseñ, seni de episi sayğı etecek. Onıñ içün böyle oturğanda, böyle qorqqanda, nas Asan ağa ayttı, camide namazdan soñ meni birisi alacaqmı, yoqmı tüşünsek, elbette, bizni kimse sayğı etmeycek. Doğru aytqan Asan ağa, men de onıñ bir qaç sözüne qoşulam. Bu, biz, birinciden, qırımtatarmız, öz toprağımızdamız, ekinciden, musulmanmız ve tek Allahtan qorqmaq kerekmiz, dep ayttı. Men de oña 100% qoşulam. Sayğılı teleseyirciler, programmamıznı devam etemiz. Fikret, sen Sudaqqa bardıñmı? Bardım. Yaşlarnen laf ettiñmi? Böyle subetleştim işte, anda men de. Soñ, nasıl teessuratlar Qırım, Sudaq yaşlarından saña? Endi kerçekten aytsam, sudaqlılar çoq böyle qanı qaynağan insanlar. Çünki bilemiz ki, böyle mitingler, bir tedbirler olsa, olar er zaman böyle birinci sıralarda kete edi. Ve men bilem ki, böyle bir Böyle bir şeyni eşitkenim ki, sudaqlarnıñ bayraqları biraz tüsü başqaca. Şay degilmi? Yoq, ğaliba, öyle degil, çünki men de sudaqlıyım, bizde öyle şey yoqtır, ğaliba. Yoq, men körgende bu, bilesizmi, yoqsa bu eski bayraqlar, yoqsa men bilmeyim, çünki olarnıñ tüsü biraz böyle Nasıl aytqanda, biraz böyle qara degil, nasıl. A, mavice, yani kök degil de mi? Mavice. A, añladım, ya. Belki ola bile, aslında bayrağımız bir, bu kök tüste sarı tamğa ve episi halqımız içün bir bayraq, bir vatan, bir millet. Ve bilesiñmi, Sudaqqa barğanda aslında onda ne men begenem, episi küçük yaşlar, a bile küçük-küçük balaçıqlar da ana tilinde Pek yahşı laf eteler, tükânğa kirgende böyle göñlüñ hoşlana, çünki qırımtatar yaşları da öz ana tilinde kirip, tükândan bir tilim ötmekmi deyim, bir de bir etmi deyim, er şey qırımtatar tilinde laf eteler, men de olarğa baqqanda daa da hoşlanam. Aslında tek Sudaqta degil de, bütün Qırımda dep aytmaq mümkün, çünki ayırmayıq Sudaqnı, men Sudaq olğanım içün. Biz ise, sayğılı teleseyirciler, devam eteyik ve Sudaq aqqında işte Söz yürsetkende, keliñiz küçük balaçıqlarnıñ icrasında Seytumer Eminniñ Sen olmazsañ degen şiirini diñleyik. Kerçekten de bizlerni böyle közyaşqa boğğan bir rolik olacaqtır. Sen olmasañ, aziz halqım, kim qorçalar, şavle saçar yoluma? Sen olmasañ, bülbül qonmaz, qalem tutqan qoluma. Sen olmasañ, kim parçalar yüregimniñ buzların? Sen olmasañ, üşür men, buzlarım. Sen olmasañ, yolda, izde qaltırarım, sızlarım. Sen olmasañ, yerde qalmaz ömür billâ ızlarım. Sen olmasañ, kim üşütir Vatan degen sesini? Sen olmasañ, men ölgen soñ, kim hatırlar eslemi? Sen olmasañ, ne Yalta bar, ne deñiz bar, ne ada. Sen olmasañ, yañğıramaz yerde-kökte yırlarım. Sen olmasañ, yansın, batsın felâketli şu Qırım. Sen olmasañ, aziz halqım, kimge kerek bu dünya? Sen olmasañ, ey güzelim, öksüzim men Qırımda. Sen olmasañ, ne ay doğar, ne tañ atar dünyada. Sen olmasañ, ne Vatan bar, ne ana bar, ne baba. Sen olmasañ, kim eşitir Vatan degen sesimni? Sen olmasañ, men ölgen soñ, kim qorçalar neslimi? Sen olmasañ, ne tañ atar, ne ay doğar dünyada. Sen olmasañ, ne Vatan bar, ne ana bar, ne baba, degen Seytumer Eminniñ şiirini Sudaq balaçıqları oqudılar, olarnıñ icrasında seyir ettik ve kerçekten de ruhumız de hoşlandı dep aytmaq mümkün. Biz ise programmamıznı yekünlemek mecburiyetindemiz, rejissörımız ayta ki, endi Gülsum sağlıqlaşmaq kerek. Sayğılı teleseyirciler, ruhtan tüşmeyik. Bu, biz bir milletmiz, bir vatanmız ve biz qırımtatar halqı olğance, inşallah, er şey yahşı olacağına işançnı coymaycaqmız. İşte, bugün çoq laf yürsettik ve aytmaq isteyim ki, biz öz Vatanda saip olacamız, biz öz-özüni ürmet etsek, bizni de ürmet etecekler. Ve Gülsüm aytqanı kibi, ruhtan iç tüşmeyik. Men sizlerge yahşı künler tileyim, sağlıqnen qalıñız. Sağlıqnen qalıñız, körüşkence!